di kedua tim kampanye di kursi bench dibersihkan kampanye kedua tim ya. Senyum dek. Yeah.
Come here.
76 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
5. Maka pertandingan ini dimenangkan oleh Deli Serdang. Baik, selanjutnya kita menuju ke tempat UPT upacara pemberian hadiah dan medali di depan di tempat upacara. Mohon kapten menangani pertandingan. Selanjutnya menuju ke tempat UPT. Senyumlah. 10 menit lagi kita akan melaksanakan upacara UPT. Band kapten dan kapten sudah menangani.